قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Гьар бир макътавлар, я Аллагь, бизин инсан этген, гьакъыл берген, сыйлагъан, бизин бусурманлардан этген, сыйлы умматдан этген, эрмелилерден, жугьутлардан этмей, гьайвандан, жан-жанывардан этмей, Аллагьу Таала бизин сыйлап, гьакъыллар берип, сыйлы умматдан, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындан бизин этген Аллагьгъа минг макътавлар болсун, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны умматындан болгъан амалланы этип яшама Аллагь бизге тавфикъ, гюч берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Сиз Аллагьгъа къуллукъ этигиз ва огъар ортакъчылыкъ да тутмагъыз. Ай, бир Аллагьгъа къуллукъ этигиз, дей Аллагь. وبالوالدين إحسانا. Сиз ата-анагъа да яхшы болугъуз деп буюра Аллагьу Таала. وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب. Сиз къардашлар булан да яхшы болугъуз, дей Аллагьу Таала. Етимлер булан, пакъыр-мискинлер булан да яхшы туругъуз, дей. Къардаш-хоншу булан да яхшы туругъуз, дей. Къардаш тюгюл хоншу булан да Аллагьу Таала яхшы туругъуз деп буюра. والصاحب بالجنب وابن السبيل أو ما ملكت أيمانكم. Къырыйыгъыздагъы ёлдашыгъыз, къурдашыгъыз булан да яхшы туругъуз. Ва ёлавчугъа да яхшы болугъуз, дей Аллагьу Таала. Сизин алдыгъызда ишлейген къуллар болса да ва башгъа алдыгъызда ишлейген адамлар булан яхшы болугъуз деп буюра Аллагьу Таала. إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. صدق الله العظيم. Гертиден де Аллагьу Таала сюймей оьктем, оьзюню оьр гёреген, башгъаланы тёбен гёреген оьктем адамны Аллагьу Таала сюймейдир, дей. Къардашлар, Аллагьны буйругъу бизге ата-анагъа яхшы болмакъ, къардашгъа, къурдашгъа, хоншугъа, пакъыр-мискинге, етимге яхшы болмагъа Аллагь бизге буюра. Аллагьу Таала намазны борч этген йимик, оразаны борч этеген йимик, намаз къылыгъыз, ораза тутугъуз деп, шо намаз, ораза йимик шу затлар да бизге борч затлар юрютмеге. Намаз къылып, ораза тутуп, жумагъа барып, шу къардаш-къурдаш булан татывлу турмаймысакъ, ата-анагъа къарывлу боламысакъ, бизин динибизден пайда ёкъ, къардашлар. О дин тюгюл. Дин, къардашлар, гьар алагъан абатыбыз, гьар алагъан тынышыбыз Пайхаммар нечик этген, Аллагьу Таала нечик буюргъан, шогъар къарап юрюмеге къаст этме тарыкъ бола. Эгер биз ата-анагъа къарывлу болсакъ, шу Аллагьны буйрукъларын биз юрютмей къойсакъ, шу намаз къойгъанда, оразаны къойгъанда нечик гюнагь бола, уллу гюнагьлар. Шолай уллу гюнагьлагъа гирип къалабыз биз, эгер шу затланы биз юрютмесек. Аллагьу Таала тавфикъ, гюч берсин, я Аллагь. Бир дагъы Къуран аятында айта Аллагьу Таала: بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Аллагьу Таала сагъа буюра, Есинг Аллагь сагъа амру эте, буюра, Аллагьдан къайры затгъа сиз къуллукъ этмегиз деп. Оьзюнден къайры затгъа къуллукъ этмесин деп буюра Аллагь бизге. Ва ата-анагъа да яхшы болугъуз, дей. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. Оланы бириси уллулукъгъа етишсе, ай, уллу болуп, къарт болуп сени янынгда, яда бириси, яда бири оьлюп, бири къалса да, сен олагъа уф деген сёзню айтма, дей Аллагьу Таала. ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Сен оланы гери урма. Ай, олар уллу болгъанда бираз къарывлу бола уллу адам. Бираз инжитеген кюю бола, бираз къылыгъы, хасияты алышына уллу адамны. Нечик буса да ата-ананг, сен оланы гери урма, дей. Олагъа сен арив сёйле, дей, йымышакъ сёзлени, сыйлы сёзлени айт, дей, олагъа. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Сен олагъа тёбенликни, рагьмуну къанатларын яй оланы алдында, дей Аллагьу Таала. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Сен айт, дей Аллагьу Таала бизге буюра: Есим Аллагь, сен булагъа рагьму эт, ай, ата-анама. Булар мени гиччи заман магъа рагьму этип, мени оьсдюрюп, мени тарбиялагъан йимик, Аллагь, сен булагъа рагьму эт дагъы деп, шулай дуа да эт деп Аллагьу Таала бизге буюра. Кёбю бола, кёбюсю бар, ата-анасына: «Я, таман, къой, мен билемен», — деп, олай сёйлейгенлер бола. Аллагьу Таала, къарагъыз, къарагъыз, уф деген сёзню айтма дей ата-анагъа. Шу уллу гюнагьгъа гиребиз. Ата-анагъа бир сёз къайтарсакъ, биз уллу гюнагьгъа гирген адамларбыз. Ата-ананы абурун сакъламакъ, ата-анагъа эдеп этмек, ата-ананы сыйламакъ Аллагь ягъында кёп уллу ерде, къардашлар. Олагъа къарувлу болгъан адам Аллагь ягъында Аллагьны ачуву чыкъгъан адамлардандыр. Яшлары ата-анасына гьакълары, яшыны гьакъы ата-анасына. Оланы ашатма тарыкъ бола, эгер олар гьажатлы буса шо ашатмагъа. Олагъа къуллукъ этмеге борчу яшыны, авлетини, олар гьажатлы буса шогъар къуллукъ этмеге, тюшекге тюшюп яда бир зат болуп, олагъа къуллукъ этмеге этеген кюйде буса, шолагъа къуллукъ этмеге авлетлерини борчу. والإجابة من دعاء, олар чакъыргъан заманда, атанг, ананг сени чакъыргъан заманда, бар затны къоюп, ата-анагъа жавап бермек. Шо борчу яшланы. Гьатта борч намаз ярамай. Суннат намаз адам къылып тура буса, анасы чакъырса, шо суннат намазны да къоюп, анасына жавап берсин деп. والإطاعة إن أمر غير معصية, ата-анагъа мутиъ болма тарыкъ авлет, олар не буюруп къойса да, гюнагь иш болмагъан сонг. Гюнагь ишни буюрмагъан сонг, не зат шолар буюргъан буса, сен ушатамысан, олар буюргъан затны ушатмаймысан, атанг-ананг буюрдуму, шо затны этме тарыкъ бола. Гьатта ата-ана буюргъан ишде, валлагь, атам-анамны рази этемен деп инсан шо ишни этсе, авлети, мен ата-анамны рази этемен деп, Аллагь шо ишине берекет салыр дей. Масала учун, мен билемен, шо иш магъа яхшы тюгюл, сюймеймен шону этмеге. Амма атам-анам магъа эт дей шону. Мен, валлагь, ата-анамны рази этемен деп, шо ишни мен этсем, Аллагь магъа шо ишиме берекет салажакъ. Ата-анасына сёйлегенде авлети йымышакъ сёйлеме тарыкъ бола, арив сёйлеме тарыкъ бола, олагъа къарувлу, яман тавушун гётерип сёйлемеге ярамай. وإن احتاج إلى كسوة كساه إن قدر عليها. Эгер гиймеге, гийинмеге шолар гьажатлы буса опуракъгъа, шолагъа опуракъ да алып бережек авлети, эгер гючю чата буса оьзюню. والمشي خلفه, юрюйген заманда, ата-анасы булан бир ерге барагъан заманда, ата-анасыны алды булан юрюме ярамас. Арты булан, къул нечик оьзюню бийини артындан юрюй, шолай ата-анасыны артындан юрюмек авлети. Авлет оьзюне сюеген затны, оьзю сюйген затны шо ата-анасына да сюймек. Оьзю сюймеген затны ата-анасына да сюймей, шону да гери урмакъ. Гьар заман авлет дуа этеген заманда ата-анасына да дуа этмек. Шу биз юрютме тарыкъ затлар ата-анагъа эдеплерден. Инсан дуа этеген заманда ата-анасын къошмаса, Аллагь дуасын жавап бермес деп айта. Къачан биз намазны артында дуа этебизми, любой заман дуа этеген заманда бар да дуабызгъа биз ата-ананы къошмасакъ, бизин дуабызны Аллагь къабул этмей къоя бола. Бир хабарда эсгериле, Муса алайгьиссалам, муну кёп эшитме де эшитгенсиздир, эшитсегиз де эсге салма айтаман. Муса алайгьиссалам Аллагьу Таала тилеген: «أرني جليسي في الجنة», я Рабби, мени булан женнетде, мени булан олтурагъан адамны магъа гёрсет дюньяда деп тиледи деп айта Муса алайгьиссалам. Аллагьу Таала айтгъан: «Шу палан шагьаргъа барып, палан базарда бар деген, шонда бар бир قصاب وجهه كذا فهو جليسك في الجنة». Бир къасапчы, эт сатагъан адам, шу палан-палан шулай адам деп Аллагьу Таала англатып, шо сени булан женнетде болажакъ деп йиберди деп айта Муса алайгьиссалам. Муса алайгьиссалам барды деп айта о базаргъа, о ерге, о адам эт сатагъан ерге, о адамны тапды деп айта. Ахшам болгъунча токътады деп айта бу Муса алайгьиссалам. فأخذ القصاب لحما وطرحه في زنبيل. О къарады деп айта, о къасапчы бир аз этни алды деп айта, чырмап ону да алып, уьюне барма онгарылды деп айта ахшам болгъан заманда. Бу гетмегени алдында Муса алайгьиссалам айтды дей: «هل لك في ضيفي؟ Сагъа къонакъ болма яраймы?» – деп айтды дей. О айтды дей: «Ярай», – деп. Муну булан бирче барды деп айта Муса алайгьиссалам. حتى دخل داره, буланы уьюне бирче муну булан гирди деп айта. Бу гиши уьюне етишген заманда Алып о этин де биширме де биширди деп айта, аш да этип, ثم أخرج من داره زنبيل فيه عجوز ضعيفة, бир корзина йимик затда илинип, бир къатын гиши болгъан, бу къарт къатын. Ону да тюшюрдю деп айта бу, كأنما فرخ حمامة فأخرجها منه فأخذ منه كان يضع الطعام. Ону авзуна аш салып, ону ашатды деп айта. حتى شبعت وغسل ثوبها وجففه وألبسها. Ону опурагъын да, бар затын, тазалыгъын да этди деп айта. Сонг къайтара шо корзинаны ичине де салып, къайтара илди деп айта. Бу къарт къатын эринлерин тербете эди деп айта. Муса алайгьиссалам сорагъан бу улангъа. قد رأيت شفتيها قالتا. Муса алайгьиссалам сорады деп айта. Мен ону эринлери тербете туруп гёрдюм де, не айта о деп сорады деп айта. Бу яш айтды деп айта, бу айта деп айта: «اللهم اجعلني جليس موسى في الجنة». Мени анам, бу мени женнетде Муса алайгьиссалам булан бирче олтурагъанлардан эт деп, шу дуаны эте деп айта. على الوقت فقال موسى عليه السلام: ما الذي صنعت؟ Сен гьали не этдинг деп сорады деп айта. Бар затына бу къарап туруп, Муса алайгьиссалам бугъар: «Сен гьали не этдинг?» деп айтды деп айта. Бу яш айтды деп айта: «Мен, — деп айта, — шу мени анам, — деп айта, — къарт болгъан, уллу болгъан, олтуруп болмай, — деп айта, — шу салып диванда, затда олтуруп болмай, — деп айта. — Шо саялы корзинагъа да салып, шулай илемен, — деп айта, — шуну». Муса алайгьиссалам айта: «لك بشارة, сагъа сююнч, — деп айта. — Мен Мусаман». Муса алайгьиссалам шогъар сююнч айтды деп айта. Шу даражагъа шу яш етишди, анасына шо къуллукъ этмек саялы. Иншаллагь, биз де ата-анабызгъа къуллукъ этсек, ата-анабызны рази этсек, ата-анабызгъа яхшы болсакъ, иншаллагь, биз де бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам булан бирче женнетде болажакъбыз. Аллагь насип этсин. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере: «أنا بريء ممن لم يؤد حق والديه». Мен тазаман, дей Пайхаммар алайгьиссалам. Ай, мени умматымдан тюгюл шо алай адам, ата-анасыны гьакъын бермейген адам. Ай, ата-анасына эдеп этмейген, ата-анасына къарамайгъан адам мени умматымдан тюгюл деген. فقلت: يا رسول الله، فإن لم يكن معه شيء؟ Ону гьакъын бермеге бир заты да ёкъ буса, о адамны не этме тарыкъ деп сорады деп айта. «إذا سمع قولهما فليقل سمعا وطاعة». Оланы тавушун эшитген заманда, олар сени чакъырагъан, тынглайман, сизге мутиъ боламан деп, олагъа арив сёйлемек. «ولا يقل لهما أف». Олагъа уф деген сёзню айтма деген Пайхаммар алайгьиссалам гьадисинде. «ولا ينهرهما وليقل لهما قولا كريما». Оланы гери де урма, олагъа арив, йымышакъ да сёйле деген Пайхаммар алайгьиссалам. Бир гиши гелди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына: «Я Расулаллагь, магъа бир васият эт, дюньяда да, ахыратда да мен шону булан пайдаланагъан кюйде», — деп айтды дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорагъан: «Сени ата-ананг бармы?» — деген. Бу гиши айтгъан: «Бар», — деп. «إذا أديت حقهما وأطعتهما لك بكل لقمة قصر في الجنة», — деген Пайхаммар алайгьиссалам. Сен шолагъа гьакъын берген заманда, ай, олагъа эдеп этип, олагъа арив, олардан арив турсанг, олагъа аш да берсенг деген, шу гьар сен ата-ананга берген аш гесек, Аллагьу Таала сагъа шогъар женнетде бир къала къурар деген. Бирдагъы гезик бир гиши гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан: «Я Расулаллагь, мени анам бар, — деген. — Мен бар да харжым, бар да тарыкъ затны да мен харжлайман анама, — деген. — Ай, тарыкъ затны токътатып, бар затны этемен, къуллукъ да этемен. О буса мени тили булан инжите», — деген. Ай, уллу адам, хасияты, къылыгъы, заты алышынгъан болгъандыр дагъы, инжите мени тили булан деген. «فكيف أصنع؟ Мен не этейим?» — деп сорама Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелип сорады деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ата-анангны гьакъын бер», — деген. «فوالله لو قطعت لحمك», Аллагь гьакъ учун, сен къаркъарангдан гесип этингни берсенг де, ата-анангны дёрт пай этип бир пайына сен гьакъын тёлемежексен деген. Сен билмеймисен дагъы деген, женнет ананы аякъ тюбюнде экен деген Пайхаммар алайгьиссалам. Бу гиши дагъы сёйлемей къысды деп айта. «وقال والله لا أقول لها شيئا». Бу гиши айтды деп айта: «Аллагь гьакъ учун, мен дагъы анама бир сёзюн къайтармажакъман». Сонг гелип уьюне гелди деп айта бу гиши, гелме де гелип, анасыны аякъ тюплеринден оьпдю деп айта. Я мени анам, муна шу зат булан магъа бугюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюрду деп, шу анасыны аякъ тюбюнден оьпдю деп айта шу аятланы. Бирдагъы гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгере, узун гьадис, муну арты къысгъа ерин эсгере китапда. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «والذي بعثني بالحق نبيا». Аллагь учун, мени пайхаммар этип йиберген бир Аллагь булан ант этемен, дей. Гьеч бир къул ёкъдур Аллагьу Таала оьзюне ризкъы берген, кёп маллар берген, ثم بر والديه إلا كان معي في الجنة. Сонг ата-анагъа да шо адам яхшы болса, ай, ата-ана булан яхшы турса, шо адам мени булан женнетде болур, дей. Бир гиши айтды деп айта: «يا رسول الله، فإن لم يكن له والدان في الدنيا فما يفعل؟» Ата-анасы дюньяда ёкъ буса, оланы разилигин, оланы нечик рази этип бола деп сорады деп айта. Ай, оьлген ата-анасы не этме тарыкъ о адам деп сорады деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «يتصدق عنهما بإطعام الطعام». Оланы ругьундан садагъа этсин, ай, ашлыкъ зат ойлашып, о башгъа садагъа этсин оланы жанындан. «وقراءة القرآن», Къуран охуп тапшурсун деген, «أو بالدعاء», дуасында, ата-анасына дуа эте турсун, Аллагь гюнагьларындан гечсин деп. «فإن تركهما فقد عقهما». Шу затланы ким къойса, ата-анасы оьлген сонг ата-анасына садагъа этмекни, Къуран охуп тапшурмакъны, дуаны, затны, шу ата-анасын унутуп къалса, шу адам ата-анагъа къарывлу болгъан адамлардан. Бир тайпалар айтагъан йимик, оьлген сонг пайда ёкъ, ата-анасы оьлген сонг бир зат этме тюшмей деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: ата-анасына садагъа да этмей буса, ата-анасыны атына охуп Къуран да тапшурмай буса, олагъа дуа да этмей буса, шу ата-анасына къарывлу болгъан адамлардан. Ким ата-анагъа къарывлу болса деген Пайхаммар алайгьиссалам, шо уллу гюнагьгъа тюшген адамлар. «ما من عبد صلى الفريضة». Гьеч бир къул ёкъдур деген, оьзюню борч намазын да къылып, сонг шо намазыны артындан дуа да этсе, ата-анасына къошуп, ата-анасыны гюнагьларындан гечсин деп, «إلا استجاب الله تعالى له دعاءه», Аллагь шону дуасына Аллагь жавап берер дей. «وغفر له ببركة دعائه لهما». Шо ата-анасына этген шо дуаны гьюрматындан, берекетинден Аллагьу Таала шону дуасын да къабул этер. «ولو كانا فاسقين», нечакъы ата-анасы пасыкълар буса да. Пасыкъ, бусурман, оьзю динни юрютмей, ай, гюнагь ишлер этип къоягъан адам, шогъар айта пасыкъ деп, оьзю бусурмангъа санала. Амма капир буса ата-анасы, гьали оруслар, эрмелилер, затлар бола, яшлары бусурман болуп, ата-анасы бусурман болмай къалгъан. Ата-анасы шо капир буса, оланы гюнагьларындан гечсин деп дуа этме ярамай. Капир адамгъа дуа ярамай. Амма ата-анасына дуа этер: «Аллагь, шу мени ата-анамны тюз ёлгъа сал, шуланы сен рази болагъан ёлгъа тюзле», — деп дуа этме ярар, тарыкъ. Амма гюнагьларындан гечсин деп капир адамгъа дуа этме ярамай. Бир дагъы гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгере: «من مشى لزيارة», ким адам юрюсе, ай, зиярат этмеге ата-анасына, ата-анамны гёрме бараман деп, шолагъа зияратгъа деп чыкъса, гьар басгъан абатында Аллагьу Таала 100 яхшылыкъ язар, 100 яманлыгъын Аллагьу Таала сибирип тайдырар, 100 даражагъа Аллагь даражасын оьр этер деп айта. Шо адам барма да барып, ата-анасыны янында олтуруп, «وتكلم معهما بطيب الكلام», шо ата-анасына арив де сёйлеп, шоланы гёнгюнюн алып, шо адам гёнгюн алса, «أعطاه الله تعالى يوم القيامة نورا يسعى بين يديه», къыямат гюн болгъан заманда Аллагь шогъар бир нюр берер, алдын шавла этип юрюп турагъан, оьзю юрюгенде алдын шавла этеген, шо бир уллу нюр берер деп айта Аллагьу Таала. Шо ата-анасына зиярат этип, шоланы гёнгюнюн алып, шоланы да рази этип, шо адам шо уьйден чыкъса, шо чыгъажакъ бары да гюнагьларындан чайылгъан бола дей Пайхаммар алайгьиссалам. Аллагьу Таала насип этсин, Аллагьу Таала гюч берсин, ата-ананы гьюрметин сакълайгъанлардан этсин. Аллагь рази болагъан амалланы кёп этегенлерден этсин Аллагьу Таала бизин, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир дагъы гьадисинде айта: «ما من رجل مات والداه وهما غير راضين عنه». Кимни ата-анасы оьлсе, шолар да рази болмаса шо адамдан, ай, оьзюню авлетине рази болмагъан гьалда ата-анасы оьлюп къалса, Аллагьу Таала шону жанын алар, «غير شهادة», иман шагьадатсыз. Ай, капир болуп оьлюп къалмагъа къоркъув бар шо адамгъа, ата-анасын рази этип болмаса. Аллагьу Таала сакъласын, я Аллагь. Пайхаммар бир де гьадисинде айта: «رضا الرب في رضا الوالدين». Аллагьны разилиги ата-ананы разилигиндедир. Аллагьны ачуву чыкъмакълыгъы ата-ананы ачуву чыкъмакълыгъындадыр. Эгер биз билме сюе бусакъ, Аллагь разиму, тюгюлмю, ата-анагъа къарайыкъ. Ата-анабыз бизден рази буса, Аллагь да разидир. Ата-ана ачувлу буса, Аллагь да ачуву чыкъгъандыр бизге. Аллагьу Таала бизин ачуву чыкъгъанлардан этмесин, я Аллагь. Бир аз сама китапда эсгере: «فعلى العاقل أن يحترز عن أن يكون عاقا لوالديه». Бир аз сама гьакъылы бар адам, бир аз сама ойлашагъан адам сакъланма тийишли бола деп эсгере ата-ананы ачуву чыкъмакъдан. فقال الفقيه أبو الليث رحمه الله, Абу Лайс деген адам айта, Аллагь оьзюне рагьмат этгир: «لو لم يذكر الله سبحانه وتعالى في كتابه حرمة الوالدين». Аллагьу Таала шу Къуранда эсгермеген эди буса да, ата-анагъа эдеп этме тарыкъ, ата-анагъа яхшы болма тарыкъ деп эсгермеген эди буса да, «لكان يعرف بالعقل أن حرمتهما واجبة». Гьакъыллы адам оьзю ойлашып къараса да билме тарыкъ эди шу ата-анагъа эдеп этмеге борч экенин. «ويقضي حقهما ويسعى في تحصيل رضاهما». Бир аз сама гьакъылы бар адам шоланы разилигин аламан, шоланы рази этме деп айланмагъа тийишли бола. «فكيف وقد ذكرهما الله سبحانه وتعالى في جميع كتبه». Аллагь оьзю китапда эсгерген сонг, Аллагь буюргъан сонг, Таврат, Инжил, Забур, Къуран, бары да шу сыйлы китапларда, барында да Аллагьу Таала буйрукъ этген: ата-анагъа яхшы болугъуз, ата-анагъа мутиъ болугъуз, ата-ананы рази этигиз деп Аллагьу Таала бизге буюргъан. Буюргъан сонг, къардашлар, биз дагъыдан да бек тийишли Аллагьны буйругъун да этмеге, ата-ананы гьюрметин де сакъламагъа бизге дагъыдан да бек тийишли бола. Бир-бир Къуран аятлар бар, оьзлер бир-бирине байлавлу. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Сиз намаз да къылыгъыз, ораза да тутугъуз», – дей. «Намаз да къылыгъыз, закатыгъызны да беригиз», – дей бир Къуран аятда Аллагьу Таала. Эгер инсан намаз къыла, амма закат бермей, закатгъа етишген малы да бар, байлыгъы да бар, амма закат бермей, оьзю намаз къыла, Аллагь шону къылгъан намазын да къабул этмес, дей. Бир дагъы Къуран аятда Аллагьу Таала айта: «Сиз Аллагьгъа да мутиъ болугъуз, элчи пайхаммарына да мутиъ болугъуз», – дей. Мен Аллагьгъа мутиъ болсам, Аллагьны буйрукъларын юрютемен, бу пайхаммар гёрсетген ёлну тутмайман десе, о Аллагьгъа мутиъ болмакълыгъыдан Аллагь къабул этмей деп айта. Яда пайхаммарны ёлун тутаман, пайхаммар, Аллагь буюргъан Къуранны тутмайман десе, о бирин тутуп бирин этмесе, Аллагь тутгъанны, юрютгенни Аллагь къабул этмей деп айта. Бир дагъы Къуран аятында айта Аллагьу Таала: «Сиз магъа да шюкюр этигиз, – дей Аллагь, – ата-анагъа да шюкюр этигиз», – дей. Биз Аллагьгъа шюкюр этебиз, амма ата-анагъа шюкюр этмей къойсакъ, бизин Аллагьгъа этген шюкюрюбюзню де Аллагь къабул этмейди. Аллагьгъа шюкюр этебиз, Аллагьгъа макътав болсун, бир яхшы болгъанда, якъты болгъанда Аллагьгъа макътав этебиз. Шо кюйде ата-анагъа да макътав этмеге тийишли бола авлети. Аллагь сизден рази болсун, Аллагь сизге савлукъ берсин, мени оьсдюрген, тарбиялагъан, мени аякъ уьстге тургъузгъан, сизге Аллагь рази болсун, Аллагь сизин даражагъызны оьр этсин деп, шулай ата-анагъа да шюкюрлюгюн, разилигин билдирме тарыкъ бола авлети. Аллагьу Таала тавфикъ, гюч берсин, я Аллагь, ата-ананы рази этмеге. Ата-ана рази болуп, Аллагь да рази болуп, пайхаммар. Гьали бу Агьмат гьажи айтып да къалды. Ата-ана рази буса, Аллагь разидир. Ата-ана рази тюгюл буса, Аллагь да рази тюгюл, ачувлангъандыр деп айта. Гьали магъа нече ерде болгъан, къардашлар, ата-аналары оьзлени яшлары рази тюгюл. Шо эсиме гелип гетди, гьали шону гьакъында айтайым. Олар, яшыма нечакъы да айтаман, сигаретинги къой, ичкини къой, тартагъан шо анашаларны къой, этме, намаз къыл, къатынынг явлукъ байласын, къызларынга да айт, явлукъ байласын, шолар да явлукъ байлап деп айтып, шулай кёп айтагъан ата-аналар да магъа нечелерде контакт этген, къардашлар. Яшларыма нечакъы да айтаман, нечакъы айтсам да, шулар мен айтагъангъа тынгламай, таза юрегин ярып, ярамайгъан мени чыгъарып тура деп айтып. Гьали шу Агьмат-гьажи айтгъан затгъа къарап терев этсек, гьали шу мен айтгъан затны бир-бирине урушдуруп, олар Аллагьу Таала оьзюню ачуву чыкъмагъан эди буса, анасы да ачувланмажакъ эди шу яш саялы. О саялы нагагь уьйде бизин арабызда ата-анасы ичме, тартма, яман ёлда юрюме, арив кюйде тур, намазлагъа бар, межитлеге бар деп айтдырагъан, оьзлер де айтгъан этмеген шулай авлетлер бар буса, шолагъа айтып билдирмеге сюемен. Къоркъсун, тавба этсин, Аллагьу Таала шогъар ачувлангъандыр. Эгер ачувланмагъан эди буса, анасы да шогъар, яда атасы да шогъар ачувланмажакъ эди. Я Аллагь, Аллагьу Таала шу этген насигьатына, ваъзаларына барыбызгъа пайдаланма насип этсин, я Аллагь. Бу бир, къардашлар, дагъы да айтып билдирмеге сюеген зат, къардашлар. Гьали шунда ата-ананы гьакъындан Агьмат-гьажи арив ваъза-насигьат этди, къардашлар. Гьали бизге шу арив ваъзалар, насигьатлар къайдан гелген, къардашлар? Шу насигьатлар, ваъзалар, къардашлар, бизге Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан гелгендир. Айта чы: «Ман лам яшкурин нас, лам яшкуриллагь», — деп айта. Инсан сагъа бир зат яхшылыкъ этген заманда, шу этген яхшылыкъны къадрин билмесенг, Аллагьу Таалагъа шюкюрлюк этгенлерден болмассан деп айтып эсгерип геле. Бизге Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шулай асил арив динни къоюп гетгенден сонг, шогъар биз тийишли кюйде шюкюрлюк этип бажармасакъ, къардашлар, Аллагьу Таала бизге этген ниъматлагъа шюкюрлюк этгенлерден биз де болуп болмасбыз. О саялы, эгер де биз Аллагьны алдына баргъан заманда Аллагьу Таала этип турагъан яхшылыкълагъа, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан болуп турагъан яхшылыкълагъа шюкюрлюк этгенлер болмагъа сюе бусакъ, къардашлар, бола туруп шу Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан байлавлу болгъан яшавун, шону турушун, нечик яшай болгъан, нечик юрюй болгъан, шону билмеге герек, къардашлар, шону уьйренмеге герек. О саялы магъа бир гесек алдында айтып да билдирген эди, къардашлар, бу духовный управлениеде, гьали о китапда бар мени къолумда, «Основы религии и жизнеописание пророка Мухаммада саллаллагьу алайгьи ва саллам» деп айтып, шу китапдан Дагъыстанны ичинде уллу конкурс этмеге сюе. Шу Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа байлавлу болгъан, шону яшавуна байлавлу болгъан, нечик тура болгъан, нечик сюннети болгъан, нечик ёлу болгъан, шону байлавлу болгъан уллу конкурс этмеге сюе. Магъа да айтып да билдирген эди, Ислам-гьажи, жамаатгъа айтып билдир. Башгъалыгъы ёкъ, возрастной ограничение ёкъ. Уллу адам болсун, гиччи болсун, эр гиши болсун, къатын гиши болсун, любой адам шу конкурсда ортакъчылыкъ этмеге сюе буса, гьали ону къачан бола, не заман болажакъ, арада заман гетген заман айтып билдирежек. Любой адам шу «Основы религии и жизнеописание пророка Мухаммада алайгьиссалату вассалам» деп айтагъан китапны, ислам тюкенлерде сатыла, шу китапны алып, гьазир болмагъа ихтияры бар. О саялы сизге тилеймен, къардашлар, шу да уллу ибадат. Лап да уллу ибадатланы, лап да асил ибадатланы бириси, къардашлар, шу болуп турагъан иш. Биз гёрюп турабыз, гьали Пайхаммар алайгьиссаламны гьакъында яман сёйлеген заманда бары да хынжалларын чыгъарып, сувуруп, башын гесербиз деп айтып айланабыз. Муна лап да хынжалларын сувурма тарыкъ ер муна шу ер, къардашлар. Болгъан чакъы бусурманлар нечакъы боламыса, Мугьаммад алайгьиссаламны гьакъында бек билген саян, кёп билген саян, къардашлар, динни душманлары яман сёйлейди буса, Пайхаммарны гьакъында кёп билип къоймасын деп айтып, шолай сёйлегенлер токътажакъ, къардашлар. Шулай конкурсда, шулай йыйыла этмесин. О саялы, къардашлар, шулар алдан гьазир болугъуз. Мен Халимия группагъа да айтып да билдиргенмен. Иншаллагь, гележек жумада да, Аллагь, башгъа группаларда да айтып билдирежекбиз. Шугъар да гьазир болугъуз. Бу бир. Дагъы да айтмагъа сюеген затым, къардашлар, гьали янгы главаны да сайлагъан. Бу Забиуллагъа да Аллагь рази болсун, хыйлы заман юртда да ишледи. Болагъан оьзюню гючюне гёре, савлугъуна гёре, арив кюйде ишин, затын да юрютген. Аллагь савлукъ берсин. Гьали артдагъы вакътилерде сувлагъа къарап, ёллагъа къарап, арив кюйде ишлей гёрсетди. Я Аллагь, Аллагьу Тааладан бугъар яшларына таба яхшылыкъ болуп къайтмагъа насип этсин оьзю этген ишлери саялы да. Китапларда уллу имамлар, уллу алимлер айта, къардашлар. Я халкъны башын тутмагъа деп айтып, янгы гьаким гелген заманда шогъар дуа этигиз дей. Шо гьакимден халкъгъа пайдасы тиеген кюйде, халкъны, жамаат айтагъан кюйде, жамаатны бирче ишлеген кюйде, межитлеге, жумалагъа юрюйген кюйде, шулай асил, Аллагьдан къоркъагъан, Пайхаммар айтагъан ёлда юрюйген шулай гьакимлери болсун деп айтып, янгы гьаким тюшген заманда шулай гьакимлер саялы дуалар этигиз деп айтып эсгере. Гьали бизге янгы глава болуп агъавну уланы Мугьаммад Расул тюшген. Я Аллагь, Аллагьу Таала муну ишлерин къурашдырсын. Халкъны, жамаатны гьайын этеген гьакимлери болсун, я Аллагь. Халкъны дюньясын, ахыратыны гьакъында ойлашагъан шулай таза уланлары болмагъа Аллагь насип этсин. Я Аллагь, баракатлы ишлерден этсин муну этеген ишлерин. Иншаллагь, къардашлар, шуну ишлерин Аллагь онгарсын деп, Къулгьуланы охуп башлайбыз. Къардашлар, тюпде шунда «Ассалам» газетге подпискагъа деп айтып гелген адамлар бар, сизге тилев, шу «Ассалам» газетге де подписка этигиз. Нечакъы боламыса, шулар уллу иш этип тура, къардашлар. Мен англайгъан кюйде, Дагъыстанны ичинде 150 мингге ювукъ шулай тираж болагъан кюйде шону уьстюнде ишлейлер. Булар бек уллу иш этип тура. Я Аллагь, Аллагь савлукъ берсин. Иншаллагь, гьакимигиз баракатлы болсун деп айтып, къулгьулар охуп башлайбыз. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. فاتحة. Салату жаназа, жаназа намаз къылайыкъ, къардашлар. Ма, тут.